Wahyu, mau ke mana, Wahyu? Wahyu mau sembahyang. Kopcer, tangannya kopcer. Ke Pura Tirta Pingit, Tama Waras. Ngecek punya Kailas, Yogan Betara Siwa. Dumugi mamargi antar. Wih, sampi. Tutup dulu ya, Wahyu ya. Hati-hati ya. Sampun nampek ring Pura Tirta Pingit niki semeton. Niki pasukannya semeton. Wahyu, hati-hati. Niki saking napi niki semeton niki? Oh, Nongan. Tadi tiang di niki. sayur. Niki wau usan malukat niki. Mana, mana? Tiup, tiup dulu, tiup, tiup. Dah ya. Iya, lagi kelihatan. Sané mangkin sampun niki perjalanan menuju Pura Kailas, yogan Ida Betara Siwa. Sedurung Kailas, malih bes peteng mangkin. Tambah waras, tumuh. Niki semeton marginé becik pisan niki. Pemandangan asri, suasana sejuk. Luar biasa. Niki sami semangat niki, semangat. Tuh, niki, niki. Semangat sami, semangat. Kalahin tiang seduri. Kecak tiang, kecak, kecak. Niki wau ring pangubengan, sampun kénten tirta pingit. Mangkin niki mapesengan Pura Tamba Waras. Niki mangda waras sareng sami. Suksma. Sampun usan muspa ring Tamba Waras, mangkin lanturang menuju Pura Kailas, Payogan Betara Siwa. Sané mangkin sampun rauh ring Pura Pakulun Payogan Ida Betara Siwa. Kocap mapesengan Pura Kailas. Sampun usan muspa ring pangubengan, ring Tirta Pingit, Waras, Kailas. Mangkin tunas niki sambilang niki. Ida Wahyu kuat. Utu Adi Wahyu Hendra. Tunas ajak. Rahayu semeton sareng sami. Tangannya, tangannya, halo. Halo. Dadah, dadah. Ayo, seneng, seneng. Seneng.